Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chin Lungthu Day ihsin nan kut kan lo kai. Tuini June thla ni 25 thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Ralhrang pawl ih duty nak gate an kar ruangah Mindat khuasungmi pawl hmun himnak pan dingin an timlam thu. Mindat khuasung ih ralhrang pawl duty nak gate cu CDF Mindat in June thla ni 14 zingah an kar ruangah khuasungmi pawl hmun himnak pan dingin an timlam tiah theih a si. June thla ni 14 ah Mindat khuasung ih ralhrang duty nak, milai lutsuak zohfelnak zung kiang, saktuahnak zung, lamzin pialnak gate le NLD zung kiang ih ralhrang bukhuar pawl cu CDF Mindat in an va kap ih ralhrang a mal bik mi panga an thi tiah theih a si. Mindat khuasung ah meithal puak kan thei ṭheu. Tu hrawng hi kan thei tam sinsin. Inn khalah mi an cek, khuasung ah mi an kai tam. A Shipyin veng ah mi pahnih an kai ih an that. Curuangah tualsungmi pawl in khuasung ih um an ṭih ih hmun himnak ah um an tum, tiah Mindat tualsungmi pakhat in Mizzima hnenah a sim. Mindat khuasung suahsan ding khalin hmun dangdang ah kilhimnak latu pawl in hmunram an la thluh. Hmun dang ih tlan khal thil harsa zet a si. Raltlan ih khuadang pan ding khalah hramlak zin in feh a ṭul. A hlan ihsin Ceuṭhu le Saw lamah fehnak a ol lo. Lamzin an kham thluh, tiah a sim bet. Mindat ah miceknak gate 10 hnak ih mal lo a um. Ralhrang miceknak pawl cu CDF Mindat in an va kar ruangah ralhrang a thi le hriamtuar an tam ih khuate lamah ralthuam tum an kap. Inn ah lut in mi an hawl ih nitin deuhthaw in mi an kai, tiah theih a si. Kan dungzarh khalah Mindat khuasung veng hrekkhat ah ralhrang pawl cu inn ah an lut ih mi an cek. Inn ih um pawl cu inn thawng cazin a mil aw maw ti tiang an cek. Khuasung ih thilzuar pawl cu an dawr le an inn cazin an la, tiah theih a si. Yinmabin ih kah awknak ruangah tualsungmi 2000 hnak ih tam ral an tlan thu. Sagaing ramṭhen Yinmabin peng ah June thla ni 19 zing ihsin ralhrang le tualsung PDF pawl kah awknak ruangah khuaruk hnak ih mal lo ihsin tualsungmi 2000 hnak ih tam in sahimnak hawl in an tlan, tiah theih a si. Zinglam ah Pale peng ihsin ralhrang feh pawl le PDF pawl an kap aw, tiah Leparaung tualsungmi pakhat in RFA hnenah a sim. Ralhrang mawṭaw 100 hnak ih tam cu Yinmabin peng sung ihsin an suah thei lonak ni hnih a rei zo. Tualsung mipi kilhimtu pawl in cuih ralhrang mawṭaw pawl cu Monywa, Pating, Yinmabin lamzin pawl ah an rak bawh. Tuizing ah ralhrang pawl bawmtu ding tampi an feh. Lamzin ih khua pawl cu an tlan thluh, tiah a sim. Ralhrang pawl mi 200 hnakin an tam ding. Raldonak ṭhangh telin operation an tuah. Kah awknak ah thi le hriamtuar dinhmun felfai in theih theih a si lo, tiah a sim bet. June thla ni 16 ihsin Lepadaung ah ralhrang le PDF dinhmun a sosang ih Bingnuai Chau, Cesajah, Gongtaw, Dongtaw, Kangkong, Pekong khua ih tualsungmi pawl cu a himnak hmun ah an tlan. June thla ni 18 khalah Cesajah khua ih inn riat an urkang. A kiangkap tualsungmi paruk khal ralhrang pawl in an kai. Atu fang dinhmun a sosannak Salinci peng le Yinmabin peng ah internet line an phitsak, tiah theih a si. February thla khalah Pating, Monywa lamzin, Yinmabin peng sung ih um Taine sizung kiangah ralhrang mawṭaw bom an puah ruangah a nai bik Cesajah khua ah ralhrang an lut ih inn an ur, tiah tualsungmi pakhat in RFA hnenah a sim. Pauk peng thlanglam ah ralhrang pawl khuakhat hnu khuakhat an lut in tualsungmi pawl in an sim thu thannak kan nei ding. Magway ramṭhen Pauk peng thlanglam ih khua pawl ah ralhrang 100 hnak ih tam an lut ih khuasung an cawklet, tiah tualsungmi pawl in BBC hnenah an sim. Pakhuku ihsin a fehmi ralhrang pawl cu Pauk peng thlanglam, Ṭaungmyit, Tinginau, Catikan, Pha khua pawl ah khuakhat hnu khuakhat an lut. June thla ni 17 ah Tinginau khua ah mipa kum 50 le kum 1 hrawngmi an kap that ih mi pakhat hriam a tuar, tiah tualsungmi pawl cun an sim. Tinginau ih an thahmi kum 50 le kum 1 hi U Ṭimaung Sing an timi a si. Ralhrang an lut lai ah khua ihsin thlanglam ah a tlan ih an kap. A van a sia, a tlannak lam kha ralhrang an ratnak lam a si, tiah Pauk tualsungmi pakhat in BBC hnenah a sim. Pauk thlang lamah ralhrang pawl in khua an suasammi hi khua 30 hrawng a si zo, tiah hminsintu pawl hnen ihsin theih a si. Kyaukse peng ih um ralkap thuneihnak neitu hlun Tan Shwe Yi inn ah bom an puah sal thu. Mandalay ramṭhen Kyaukse khuapi ih um ralkap thuneihnak neitu hlun General Tan Shwe Yi inn kiltu pawl cu June thla ni 19 zing nazi 6 le minit 45 hrawngah kutden bom in an deng ih a thi an um thei, tiah Kyaukse District Defence Force, KDDF, in an tarlang. KDDF sungtel pakhat cun an hmaite ah a tla ih mi pahnih thi thei an si. Hoikulnak phar dawl phen in naite ah an deng, tiah Irrawaddy thuthang hnenah a sim. Mipi parih tharum hmangtu pawl cu khuasung ah kilvengtu an ret ah siseh, ralrelnak puk sungih an um khalah siseh, meithal rinsan ih mipi ukbettu pawl cu khui hmun khalah an him lo ti an thei awk kan duh ruangah kan donak a si, tiah a sim bet. Ralkap thuneihnak neitu hlun Tan Shwe hi Kyaukse Sukong veng ih a inn ah a um lo nain mipi kilhimtu pawl in vei thum bom an puahnak a si. April thla ni 22 zing nazi 11 le khuai khalah KDDF pawl in Tan Shwe Yi inn ah kutden bom an rak deng dah zo, tiah RFA in a tarlang a si. Maungdaw peng ah tlawng uk le sayamah hlomi a hawltu pawl meithal in an kap thu. Rakhine ramkulh Maungdaw peng ah tlawng uk le sayamah hlomi a hawltu pawl cu June thla ni 19 simlam nazi 3 hrawngah zo ti theih lomi hriamhrei kai pawlkom pawl in an kap ih mi pathum hriam an tuar, tiah mihlo hawltu lakih tel tualsungmi pakhat in a sim. A bur ih an rat lai kan hmu. Meithal vei sarih an kap ih mi pathum hriam an tuar. Meithal kaptu hi ziang pawlkom an si ti kan thei lo, tiah a sim. June thla ni 16 simlam ah Tinbaw Hlah Mulun tlawng uk U Bo Win le Let Thau sayamah Daw Ung Ma Caw cu Maungdaw peng fimzirnak zungbawi in a kawh ruangah motorcycle in an feh. Tlangminnak lamzin hmun pakhat an thlen ah an hlo ih Bangladesh paisa ṭaka ting 50, Myanmar paisa in ting 1000 ih suak dingin fimzirnak zungbawi hnenah an dil. A hlomi mi pahnih cu bur ruk ah ṭhen aw in mi 200 hnak ih tam in an hawl. Meti khua ah a hawltu pawl hi meithal in kah an si, tiah DVB in a tarlang a si. Mihlo hawltu an kahmi hi Khudain khua ih U Ni Aung le midang pahnih an si. Tlawng uk U Bo Win le Let Thau sayamah Daw Ung Ma Caw an hawlnak hi ni thum a rei zo, tiah theih a si. Suamhmang pawl ih beisei zat Bangladesh paisa ṭaka ting 50 ihsin ting 20 cu June thla ni 19 zingah Bangladesh bank account pakhat ah fimzirnak zung ṭuanvo neitu pakhat in a kuat nain zan tiangah an suah hrih lo. Misual pawl hi Bangladesh ram ṭuanvo neitu pakhat hnenah thuhla thlen an si. Rinhlelhmi 13 an kai zo ih thuhla an sut fiang rero lai, tiah DVB in thuthang hrampi ihsin an theih thu an tarlang a si. A netabik ah Mizoram ah nasa zetin ruah a sur ruangah ni hnih sung tlawng an cawl ding thu thannak kan nei ding. Mizoram ah nasa zetin ruah a sur ih ni hnih sung ruah a tam lai ding ruangah Mizoram pumpi ih tlawng zaten June thla ni 20 ihsin ni 21 tiang ni hnih sung tlawng inn an khar ding, tiah theih a si. Mizoram nikhuatanak zung pawl in ni hnih sung ruah a tam lai ding tiin an zum ruangah khuarel harsatnak zung pawl in ralringte ih um dingin thurawn an pe. Tlawngta nauhak an himnak dingah June thla ni 20 ihsin ni 21 tiang Mizoram ramkulh sung ih um tlawng inn zaten primary ihsin higher secondary school zaten khar a si ding thu School Education Department in mipi theihternak an tarlang a si. Atu fang Mizoram ah nasa zetin ruah a sur ih Serchhip District, Thenzawl hmun niamnak hmun tam zet ah ti a lik. Lunglei District ih hmuan ziangmaw zat khalah ti a lik tiah theih a si. Thenzawl ih ruah a sur tam tuk ruangah Aizawl, Thenzawl, Lunglei, World Bank lamzinpi, Lunglei fehnak lamzinpi cu motor feh a harsa tiah DD News Mizoram in a phuang. Tuini hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.